Wak, nos tarea komo kuerpo polisial ta zòrg pa investigashon wòrdu hasí mas kompleto ku ta posibel pa e wòrdu tresi dor di Ministerio Públiko dilanti hues. Na hues ta keda pa determiná si en bèrdat ta duna e mas kastigu ta posibel. Wak, nos ta purba di trahe mas kompleto posibel pa e hues tambe tin e feeling ku esaki nos no por tolerá komo kuerpo polisial i no komo pais Aruba. Na momento ku na momento ku boso bai over na detenshon, e tabata a base di tips ku e pueblo di Aruba entrega of? E ta un bon pregunta. Wak atrobe nos a kuminsá un investigashon e mesun djaluna ei nos a kuminsá e investigashon. E nos ta tin un team spesial ku ta trahando tambe apart. E team aki ta zòrg pa buska tur e video e imágennan ku tin rònt den e di e komersiantenan den besindario. Asina nos a bin kai riba e outo i dje nan e investigashon a bai den un solo direkshon. E ora ei kaminda ku nos tin un outo i e outo ei nos a keda buska te ku djabièrnè nos a pone man riba e outo aki. Lito, di parti di e turista kanades, bosonan no haya sa si bai tin un demanda òf ta bai tin un reakshon kontra Aruba òf Mando polisial tin kontakto direkto ku e famianan i e víktima. Nos tin kontakto dis pa boso tin un idea manera ku investigashon kuminsá asina aki ku un turista envolví. Mesora nos ta kuminsá traha konhuntamente ku ata. Ata su tarea ta pa monitor afó kon prensa internashonal òf prensa kanades ta reakshoná riba esaki. Den e kas aki nos por bisa ku danki Dios prensa kanades no a pone muchu atenshon na e kaso aki kual ta positivo pa Aruba. Nos tarea tabata pa keda proactivamente tin contacto cu e victima. Cada bes cu tabatin un detencion nos a comunica esaki na e victima y ayer nos a culmina cu tur e detencion cu nos mester a worde haci. E agresion, de parte di e agresion, bo por explica prensa cua ta e motibo cu ta start e agresion di e local cu e turista Canadé? Probablemente nan a sinti cu nan a worde graba, cual tabata un mal interpretacion cual E tau ta yamando e karreante pa wak unda e tin ku entrega e outo. Esei ta e punto ku hasi ku e lokal agredi e turista anto? Korektamente. Nan na nan banda aparentemente a kere ku nan a wòrdu grabá, nan aksidente a wòrdu grabá. E turista no tabata grabando, e tabata purba di tin kontakto ku e karreante pa entrega su outo pa e subi krusero i bai e próksimo destino. E kuatro detenido tur ta lokal o tin estranhero i nan e tres? Tur ta lokal. Tur ta lokal. Ya, señor Leclerc, awe mainta nos a kombersá ku e víktima. E ta bisa nos ku kapia tin dos hende hòmber, dos hende muhé. Mi a komprendé ku un hende muhé na ta mama ku a wòrdu laga liber kaba. E víktima ta bisa ku lo wak tres hende hòmber. Bo tin algun informashon riba esaki? Falta un di, falta un? Wak, atrobe e investigashon mester saka afó. Awor aki total nos tin tres detenshon, tres persona paden. Si e di tres mester wòrdu detení manera e ta duna e deklarashon, esei lo sosodé tambe. Nos ta bayendo den bon direkshon. Loke nos por bisa si ku praktikamente e kaso ta ful resolví. Por ta nan tabata bao efekto di sustansia e momento? Esei e deklarashonnan mester bai saka afó. Mi por bisa si ku e rumannan ta ya ta kliente basta regular di nos hustisia. Dus atrobe no ta no ta algu ku ta prome biaha nos ta topa e persona aki. Nan ta konosí pa nos.